Hola, mi nombre es Andrés Venegas Medina, soy estudiante de la Universidad Autónoma de Chiapas en la carrera de Medicina Veterinaria y Zootecnia. Estoy cursando el octavo semestre, por lo cual tenemos una actividad en la que, previo a la realización, vamos a ver un video en el que nos podemos guiar para aprender la delimitación de la auscultación pulmonar. El objetivo de realizar esta práctica es precisamente auscultar en los lugares en donde tenemos que ubicar los pulmones, tanto el derecho como el izquierdo. Ok, lo primero que haremos para realizar la delimitación será ubicar los puntos importantes. Ok, el primer punto que ubicaremos se encuentra en el ángulo craneal de la escápula. Como dije al principio, esto puede variar dependiendo la raza la raza, la talla y el peso. Este punto se guía hasta el olecranon de la extremidad anterior, que sería en este punto. Posterior a ello, vamos a empezar a delimitar el límite dorsal. Este lo encontramos, el primer punto lo encontramos en el lado dorsocaudal de la escápula, que sería en esta posición. Uy, espérate, tranquilo. Y lo trasladaríamos hasta la penúltima costilla, que sería la número 11. Aquí está. Siguiendo para ubicar el límite ventral, lo primero que tenemos que hacer es ubicar la tuberosidad coxal. Se encuentra en esta parte. Después, esta va a ir relacionada con la que pusimos en la penúltima costilla. Posterior a ello ubicamos lo que es la tuberosidad isquiática, se encuentra en esta parte y la trasladamos hasta la costilla número 10. Posterior a ello, ubicamos la articulación escapulohumeral, que se encuentra en esta parte, y la dirigimos hasta la costilla número 8. Esto se pegó adelante, es por acá, hasta la costilla número 8. Bueno, gracias a Nina hoy podemos delimitar los lugares en donde podemos auscultar correctamente los pulmones. Eso sería todo. Muchas gracias.